Os chi'n lico menwod gyda bronir mowr yn chaso milwyr Ffrangeg, wel hyn yw'r dre chi. Fi yw Ffion Roberts a croeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh Abergwaun. Hwn i nawr yn Lower Town, cwm bach clyd jyst cyn chi dod mewn i'r dre. A edrych pa mor cute mae fe! Ni gyda fe gyd fan hyn, gyda luxury yachts neu rubber dinghies. Gallech chi dod 'ma i pysgota crancod, cael hufen iâ, a mae'r car park yn perffaith i'w dogyn. Chi'n gwybod pwy ych chi? Caer Abergwaun. Os o'ch chi 'ma yn 1797, byddech chi'n gweld warships o Ffrainc i dod i ymosod ar y dre. Cachu fucking pants! Ond diolch byth, oedd legend o fenyw o enw Jemima Nicholas yn barod i roi'r bastards yn ei lle. Come on girlies! Ewn ni all y fuckers nawr! A gyda'i fforc yn ei llaw, oedd hi 'di mynd i casglu couple o girlies i mynd lawr i bitch slapo'r Frenchies. Apparently, oedd y milwyr yn steaming, a oedd Jemima wedi dala 12 o nhw a dod nhw fan hyn dros nos yn capel Saint Mary's. Mae Jemima wedi cael ei claddu yma, ond ti'n gallu teimlo spirit hi. Jemima, talk to me! Tri diwrnod wedyn, nath y Frenchies ildio. Dath nhw fan hyn i seinio cytundeb heddwch. Jemima, ti'n fucking legend, iechyd dda! Dyddiau yma, mae Royal Oak yn cael Folk in the Oak pob nos Fawrth, ble ni'n lico dod i cael pop a jiggle. Ti'n gwybod mae'r dre'n dda pan mae mwy o pubs na lle bwyty. Na didn't know you, good boy! Y Fishguard Arms, ble ti'n gallu ffeindo local legends neu creatures o Abergwaun. Mae fe wel iste yn front room monkey on a sefyll fy te cyn yfed peint. Y Shamrock. Less said about this, the better. Y Globe. Pan ti'n cerdded mewn fan hyn, ti'n instantly teimlo wel part o'r teulu. Who knows, ni'n probably cousins anyway. Cambrian Inn, aka y Cambo. Dyma'r pub mwy o hipster yn y dre, gyda DJs yn chwarae dub neu reggae ar y penwythnos. Yeah man! Dyma Lowter Park, hotspot youth y dre. Ble fi'n sefyll nawr oedd arfer bod skate park, ble o'n i'n hongian mas pan o'n i'n arfer bod yn emo. Fan hyn o'n i arfer yfed Frosty Jacks, smygu cigarettes a shario music trwy Bluetooth. Fan hyn oedd y deal o'r century, fags am 50p a darn o chewing gum am ddim. Oedd yr arfer gwerthu sweets fyd. Mynd i siop, prynu tip top, hubba bubba, curly whirly. Dyma'r creigiau maen nhw wedi rhoi ma am Eisteddfod yn 1936. O, oes heddwch! Mae bod nôl yn y parc ma, da'r creigiau tu ôl fi, yn cael y creative juices fi yn flowing. Jemima, Jemima, edrych mas am dy vagina. Hwn oedd arfer bod ysgol bach fi. Oedd e mor dda o'n nhw wedi dewis i tynnu e lawr a adeiladu co-op. Grêt. Ble fi'n sefyll nawr o'r arfer bod y cae chwarae, ble o'n i'n arfer pecteiso am y sioe talent. Yn blwyddyn chwech o'n i wedi dewis wneud Moulin Rouge. Bach yn cringe. O'n i'n canu'r cân Voulez-vous coucher avec moi? What the fuck? O'n i'n blwyddyn chwech! Great performance though. Ni yn Wdig nawr sy jyst i fas Abergwaun. Odi'n part o Abergwaun? Sim neb yn fucking gwybod. Draw fyna ti gallu gweld y Stena Line. Ti gallu mynd nôl a mlan o Werddon. Oedd ti fi Gaga arfer gweithio fyna ar y cwch yn the 1950s. Fun fact, Oedd Gaga yn extra ar ffilm Moby Dick oedd wedi cael ei ffilmo fan hyn. Nothing to do with Moby, nothing to do with Dick. Thank God. Fi'n gobeithio chi wedi mwynhau gyda fi yn cael sport a sbri. Mae rei yn gweud mae Abergwaun yw'r end of trail lines, ond i fi, mae fe'r y dechrau. Diolch yn fawr a good night. Fucking let's get out of here.